Та вакытэ «Камальын» 10 нылпиос кырӟаны, асьсэды сцена вылын возьыны дасясько. Котькудӥзлэн аслаз кырӟанэз, аслаз репертуарез. Дышетско но нимысьтыз пумиськылыса. Вокалъя тодон-валан сётэ Светлана Ручкина. Нылпиосын ужаны капчи ӧвӧл ке но, дышетӥсьлэн ӧнерез нуналысь нуналэ синмаськытэ гинэ. Зэмзэ ке вераса, мон туж шумпотӥсько, что быгатӥсько нылпиосын ужаны шуыса. Ну, вань сыӵе дыр кыӵе ке но луиз, что мон валай, что мынам потэ возьматэме но сётэме мукетъёслы но, мае мон быгатӥсько ачим карыны. «Камали» студия котькуд ар нылпилы нимысьтыз выль кырӟан гожтэ. Удмурт нылпи эстрадалэн азинсконаз со дунъянтэм бадӟым вамышъёс лэсьтэ. Выльдӥськонъёс трос ке но луо, туэ выль пиналъёсты студие кутыны луонлык ӧз шеды. Туэ коньдон тырмымтэен, милям туэ набормы ӧвӧл. Соин ми кылим, кӧня ми вал. И со пиналъёсын, кудъёсыз али милям студиямы ветлэ, ми азьланьтӥськом асьмелэсь ужмес. Шуг-секытъёс котьку вань, но могӟетъёс шоры учкытэк студия ужа. Куартолэзе котьку сямен йылпумъян концерт возьматозы. Таяз радэ учкисьёслы кузьым дасямын. Сое Удмурт театрлэн сцена вылаз пуктыны чакламын. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.